warahmatullahi wabarakatuh. Hai semuanya, jumpa lagi sama saya Yuni. Di kesempatan kali ini saya mau bagi ke teman-teman video tentang cara menyembuhkan batuk berdahak menggunakan bahan alami, yaitu menggunakan jahe. Kalau lagi batuk itu pasti mengganggu banget ya teman-teman. Dada terasa sesak, tenggorokan gatal, kadang-kadang suara kita serak. Dan sebagian orang kalau batuk, apalagi batuknya udah lumayan parah, itu mau terkencing-kencing. Jadi itu kan sangat mengganggu banget ya teman-teman. Jadi karena batuk itu bisa mengganggu pekerjaan kita. Pekerjaan yang biasanya seharusnya bisa kita kerjakan 1 jam gara-gara batuk, jadinya bisa 1,5 jam. Jadi saya mau bagi ke teman-teman cara menyembuhkan batuk berdahak menggunakan bahan alami, insya Allah tanpa efek samping. Sebenarnya batuk itu cara alami tubuh untuk merespon ada udara kotor masuk ke dalam tubuh kita. Jadi kalau kita keluar, kita menghirup debu atau ada yang penting ada udara kotor masuk dalam tubuh, itu biasanya spontan tubuh kita jadinya batuk. Jadi untuk mengeluarkan debu-debu itu ya kita harus menyembuhkan batuk itu, apalagi sampai kotoran itu udah jadi berlindir, itu kan jadinya dahak gitu. Itu makanya harus kita obati lah biar pekerjaan kita tidak terganggu. Oke teman-teman, bahan yang kita pakai juga gampang. Ini pasti ada di dapur kita, yaitu jahe. Ini jahenya udah saya cuci, udah saya kupas, udah saya iris tipis-tipis, madu, dan nanti pakai air panas. Jadi manfaat jahe ini banyak ya teman-teman. Salah satunya, jadi jahe yang ada rasa pedasnya ini bisa membersihkan kotoran yang masuk ke dalam pernapasan. Jadi udara kotor itu bisa terbuang. Selain itu, jahe juga bisa menghilangkan rasa gatal di tenggorokan dan rasa sakit di tenggorokan. Rasa hangat yang ada di jahe juga bisa mengencerkan lendir-lendir yang ada di dalam pernapasan sehingga mudah untuk kita keluarkan. Bahan yang kedua yaitu madu. Madu ini bagus banget ya teman-teman. Selain untuk kecantikan, ternyata bisa untuk kesehatan. Saya udah konsumsi madu ini udah lebih dari 10 tahun. Jadi waktu pas saya kuliah, kakak-kakak kos itu suka maskeran pakai madu. Jadi saya ikut-ikutan, dan setelah saya baca-baca ternyata bukan untuk masker aja, bukan untuk kecantikan aja, tapi bisa untuk kesehatan. Mulai itu saya minum madu sampai sekarang ini. Manfaat madu itu banyak banget ya teman-teman. Salah satunya bisa mengobati batuk berdahak. Ini dikarenakan madu mempunyai manfaat anti radang sehingga bisa mengobati pilek, demam, dan batuk berdahak. Selain itu, madu juga bermanfaat sebagai antibakteri. Jadi bisa mencegah infeksi bakteri yang masuk ke dalam tubuh. Oke, cara buatnya juga gampang. Ini jahenya udah saya iris tipis-tipis ya teman-teman. Berapa banyaknya itu dikira-kira aja teman-teman, karena nggak ada harus sekian gram, nggak ada, itu dikira-kira kita aja. Ini masukkan ke gelas. Terus ini kita seduh pakai air panas. Ini udah kita seduh pakai air panas, biarkan sampai hangat baru kita kasih madu. Karena kalau madunya kita kasih ke air panas, itu kandungan gizinya nanti bisa berkurang. Jadi tunggu hangat. Kalau sudah hangat, kita kasih madu, baru kita minum. Resep ini bisa kita minum sehari 3 kali atau sampai batuknya sembuh. Itu biasanya sehari aja batuk kita itu udah berkurang. Dan ini juga bisa untuk anak kecil. Jadi anak saya juga kalau batuk saya kasih ini. Jadi semenjak saya follow IG Dr. Jodul Akbar, itu saya jarang minum obat-obatan di apotek. Dulu kalau batuk, demam itu selalu beli, tapi semenjak follow IG Dr. Jodul Akbar, saya selalu pakai bahan-bahan alami ini. Jadi kalau batuk ya saya pakai gini, kadang pakai jeruk nipis, ini pakai jahe. Dan
untuk misalnya entah di hari atau apa, saya selalu pakai bahan herbal. Jadi ini ditunggu sampai hangat ya teman-teman, baru nanti kita kasih madunya kira-kira teman-teman aja seberapa, nanti saya kasih 1 sendok ini. Oke, sampai di sini videonya. Semoga video saya ini bermanfaat untuk kita semua. Dan terima kasih buat teman-teman semua yang udah nonton video ini sampai habis. Dan jangan lupa untuk like dan subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu di video selanjutnya.